Hello, muoz-doic, muoz-doic, gorx gorx youz youz, gaeqv biouv nzuonx daaih loh. Gaatv orv, gaatv daaih caux wuov lai-sui oc. Lai-sui. Naaiv wuov orv-laapc, orv-laapc orv-kangx daaih liuz gaatv daaih caux lai-sui. Ninh mbuo wuov naaiv orv kuv diex. Gorngv hnyouv yaac, gorngv hnyouv yaac gorngv, zoux hnyouv yaac aengx zoux. Mbuo muoz-doic aac, mangc yie gaatv caux lai-sui. Ndopv naaiv zoux hungh hec oc. Zorqv wuonh daaih, wuonh daaih liuz nor gaatv nzengc mingh kangx nqaai daaih zouv cin orv-faau kuv dingc aqv. Mbuo muoz-doic aac, gengh mbuo yiem lungh ndiev naaiv seix zaangc cuotv seix daaih. Diex maa hnamv mbuo, yungz dorn yungz jeiv dorh mbuo hlo daaih, lorz auv bun longc jienv. Maaih deix yaac se domh mienh maengc longx, nziouv nyei yaac fu'jueiv duqv weih nzoih seix nzengc aqv. Maaih deix yaac maengc mv benx daaih, gox nzengc se daaih gan fu'jueiv weih seix. Maaih deix yaac diex maa yaac mv yiem aqv. Yie baac gorngv taux yie ganh, yie ong-zeiv biaux taux sunx Janx-Taiv deic-bung daaih, laaix maiv zinh nyaanh daaih mingh maaic gong daaih, janx heuc mingh zoux gong, jienh haic mingh gan bouh ndiangx, zaqv zuqc yiem mbeux daic nziouv yaac mv maaih, zengc nduqc dauh maa oc. Zengc nduqc dauh maa daaih, doh doh naanc naanc nyei, yiem sunx i dauh maac ganh hnangv. Daaih zoux nyungc yaac zoux mv jiex, daaih hnangv nor mingh zoux gau cingx daaih maengc longx nyei. Ong-daa maaih diev bung ninh mbuo yaac mv nqemh mbuo sieqv laangh, se daaih lorz duqv dauh ninh mbuo nyei sieqv daaih caux mbuo dorng jaa zoux mienh zoux seix, mv haih la'kuqv ninh mbuo en zingh, domh nauz domh miangh mbuo en zingh, ong-daa maaih diev mbuo yietc zungv nguaih jaa wuov bung yietc zungv mv haih la'kuqv mbuo en zingh, mbuo mv nqemh bun mbuo mienh, bun yie daaih longc jienv dorng jaa zoux mienh zoux seix yiem naaiv lungh ndiev sen daaih longx nyei oc. Laengz zingh oc. Gorngv taux nguaih jaa wuom bung yietc zungv domh nauz domh miangh mbuo daaih longc jienv gorqv daaih maaih maengc longx nyei, duqv hietc dauh fu'jueiv, biaa dauh dorn buo dauh sieqv orqc. Taux naaiv deic-bung daaih sen daaih dauh dauh yiem huaav yungz duqv buo dauh, taux naaiv duqv biaa dauh. Laengz zingh gorngv nguaih jaa mbuo bung fingx-coqv nziex weih tengx jienv yie sieqv laangh. Wuov ong-daa maaih diev yaac hnyouv yaac ndaauv, domh nauz domh miangh hnyouv yaac ndaauv. Ong-daa maaih diev domh nauz domh miangh mbuo mv maux, cingx daaih sieqv laangh cingx daaih maaih dorngx kaux, longc jienv cingx daaih dorh daaih dorng jaa benx mienh benx seix daaih yiem duqv njiec lungh ndiev nyei, caux duqv doic njiec nyei oc. Mbuo nguaih jaa dauh haiz liuz yaac mv dungx nzauh mv dungx dangx hnyouv, daaih duqv ndongc naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic, yie dorh orv mingh zin dangh, zin daaih liuz yie caux lai-sui. Yie mbuo naaiv yie ganh cuotv mbuo daaih heuc wuov Laih Suiv nyei family nor maah oc. Yie mbuo naaiv, o, naaiv, jaax yie gorngv, yie mbuo biauv mienh naaiv family, Laih Suiv, kuv dingc oc. Muoz-doic aac, se mienh camv gaux aqv. Yie liemh dien hmei cuotv mingh liuz aqv, yie saauv Laih Suiv aqv. O, naaiv Laih Suiv, Laih Suiv oc. Bienh Torng, Bienh Torng, mienh mborqv gan norm aqv. An nzauv, an mv nyungc oc. Haaix nyungc yaac hnangv mbuo mienh naaiv, deix gorngv yaac mv duqv nzauv nzaaih, yaac mv duqv banh ziu mbiaauc, mbuo maiv henv. Duqv nzauv nzaaih deix, yaac duqv ziu mbiaauc nyei, mbuo henv nyei. Laih Suiv nyei family oc, yie mbuo. Wuov, dorh deix aqv, duqv ziux bun mbuo mangc zoux, zoux laih zoux naang nyei jaux dauh longx meih. Naaiv mbuo zoux haaix nyungc mbuo zien ziouc hmuangx naaiv daaih. Haaix jauv maaih haaix jauv nyei, haaix dauh maaih haaix dauh nyei a'leiz, mv bei lorqc, zouv nyanc zouv hopv naaic. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux duqv kuv wuov oc. Yie mbuo daaih, yie mbuo daaih mv haih zoux, mv haih zoux duqv gorngv ndongc haaix mv kuv naaic oc. Da'faanh maaih nzauv, maaih fanh ziu, gomv jienv naaiv liuz, ih dangh biei naaiv dingc aengx mbienv i nzunc buo nzunc liuz, ziangx aqv. Laih Suiv nyei jaux dauh longc meih hnangv nor oc. Yie oix zouv deix torng nyei oc. Yaac mv duqv mingh maaiz jai oc. Deix hnoi yie maaiz norm jai daaih zouv Laih Suiv saux jai kuv dingc aqv, mbuo muoz-doic aac. Hnangv nor oc, yie mbuo Yie mbuo ih muoz ih ndorm mingh gaeqv biouv oc. Mingh gaeqv biouv nzuonx daaih liuz, zoux nyanc zoux hopv, nyanc baac liuz, nyanc baac liuz mingh zaangc jiuh zaangc longc, mingh dimv nqa'mienv, njang hnoi aengx mingh gaeqv gaax taux haaix taux haaix nor oc. Njien-youh nyei lorqc. Yie mbuo naaiv njien-youh camv nyei oc, mbuo muoz-doic aac. Njien-youh nyei, maiv nyungc gu'nyuoz lorqc. Daaih yietc hnoi jiex yietc hnoi, ih hnoi bueix sin daaih haiz longx nyei nor, haiz henv nyei. Njang hnoi mingh hnoi nzuonx daaih, daaih ok nyei, mv ndongc nor daaih hnangv mbuo gorngv nor, mingh sau nyei jauv naaic daaih, zoux gau maaih mbuo nyei doic nzengc nyei oc. Lunx nyei ziouc mbuo nyei doic camv gau. Yie haiz yaac maaih doic, ih zanc naaiv gox gau mv maaih niaa. Maaih nduqc dauh mbuo nyei doic hnangv daaih mbienx mbuo hnangv. Jiex mingh deix lorz mv duqv aqv, naaic nor zoux. Gox gau mbuo nyei doic guangc mbuo nzengc aqv, zengc nduqc dauh ninh mv guangc mbuo hnamv nyei. Ninh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh nyei dauh naaic. Hnangv naaic nor, mienh naaiv se lungh ndiev naaiv seix zaangc cuotv seix daaih naaiv dauh yaac daaih duqv deix jauv mingh duqv deix gorngv lorqc. Oix mbuo oix bun ninh yietc liuz yietc seix, mv duqv ninh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, mv duqv ninh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, mv duqv maaih haaix nyungc daaih bun mbuo nzauh. Longx aqv, mbuo mienh naaiv. Nzengc mv baengh loh, yie mbuo Laih Suiv yaac mv maaih loh. Doic aac, mv duqv nyanc loh. Dingc aqv. Mv zuqc dauh nyanc beuv hnaangx liuz, njien-youh, oix mingh haaix mingh, zoux hnyouv yaac zoux duqv cuotv aqv. O, dauh gox aqv. Gaax ninh zouv wuov janx-biauv-lai nor an duqv torng nguangx-nguangx nyei naaic, se mv duqv nyanc jiex biauv-lai mv bei naaiv. An torng camv dingc aqv. Siaaux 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 naaic. Aengx qiu dangh mv nzunc. Oix jiex nor yie mbuo mangc doic yaac mv nangc duqv fanh-ziu orqc. Wuov nyanc duqv nor yie zorqv deix fanh-ziu nqaai wuov daaih an jienv naaiv, maaih mueiz haic oc. Yaac bungx yaac kuv nyei. Ziangx aqv, nyei la'sie. Zuov janx-biauv-lai, naaiv mbuo mienh gox lai, kuv dingc aqv. Biauv-lai naaic gauh kuv jiex orv. Mbuo loz-hnoi mbuo lunx dorc orv daaih gorngv kuv. Ih zanc naaiv lai-maeng kuv, janx-biauv-lai, lai-jaaix, fingx lai lorqc, lai-maeng nyei jauv, maaih gorngv taux lai-maeng nyei jauv naaic nor daaih, mbuo gunv zoux gunv lunx aqv. Nyanc hnyouv yaac horpc hnyouv dingc oc. Hnangv loz-hnoi wuov, loz-hnoi wuov se ganh nyungc, zanc naaiv daaih gengh mv maaih mv deix lai-maeng daaih njapv ninh nor daaih nzauh loh. Gorngv haaix nor haaix dauh nyanc mv duqv hnyouv ninh daaih nzauh aqv. Zanc naaiv se daaih nyanc duqv, hopv duqv, mingh duqv, daaih duqv, zoux duqv, njien-youh, baengh orn nyei, maiv zuqc kuonx nyei oc. Yie la'suiv ziangx aqv, mv nzunc naaiv, daaih mbuox naaiv ziangx aqv, naaiv zueiz dingc aqv, jiex se nquonh mbuo nyei oc. Torngx camv nyei, gauh gaax nqaai nzengc aqv. Ga'ndiev horpc aqv. Ziangx aqv, mv deix jiex. O, naaiv yie ziux deix wuov, a'hnoi yiem huaav porngv orqc, mingh maaiz duqv deix jieh, maaiz duqv deix fanh-ziu, maaiz duqv guaa. Yie mbuo nyanc nyei jauv naaiv, dangh nyanc ninh hnaangx yie zorqv daaih zaang aqv. Zorqv daaih zaang daaih liuz zong zoux jienv jouh zoix. O, kuv dingc haic, jouh zoix naaic caux jieh number one aqv oc. Jangx hmuangx doic gorngv heuc yie zorqv fienv nzengc ndopv liuz, dorh daaih an jienv wuov, ndau norm ga'naaiv wuov ziqv nor, ziqv daaih zong nor mangc gaax. Jieh naaiv gorngv mbuo jienh zoux nor, mbuo zaang daaih liuz zong, zong daaih liuz aengx dorh daaih an dien hmei nor, dorh daaih aengx saauv fai gaatv deix orv caux jienv aengx zoux daaih nor, o, kuv dingc aqv mbuo muoz-doic aac. Daaih yie mbuo zoux deix fanh-ziu naaiv, jienv nzengc neix daaih yie mbuo aengx mingh zorqv jienv caeng natv natv saauv daaih bun ninh ndaangh ndaang nor daaih zong daaih nor se, mienh gorngv douz buov nqorngv yaac mv hiuv aqv nor. Hnangv nor, ndorm zinh nziouv hmuangx zoux nyanc zoux hopv nyei jauv daaih dongh naaiv. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh gorx gorx youz youz, domh nzoih yiem longx. Mangc gaax yie mbuo aengx maaih nyungc lai nor daaih kuv dingc aqv. Zoux i norm daaih yietc dauh yietc norm, japv jienv ngomz ngomz nyei, gaeng zingh zingh daaih, janx-biouv lai, mienh gox mienh nyei lai, horpc hnyouv haic aqv. Maiv nzormc naaiv daaih jangx mbuo yietc dauh buatc mi'aqv oc. Ninh se ih ndorm naaiv maaih kuv lai oc. Mbuo muoz-doic aac, zoux nzuonx yaac maaih oc. Deix wuov lomc mui dorn bun mbuo mangc gaax. Mbuo muoz-doic haaix dauh oix longc call daaih gaax. Yie phone number 090 774673 oc. Haaix dauh longc lomc miuc-dorn daaih, yie mbuo maaih bun. Haaix dauh mv nqemh maaih ndau jangv oix longc juv yaac bun nyei oc. Dauh juv naaiv hlo dingc aqv. Haaix dauh oix longc, yie mbuo yaac bun aqv. Mbuo oix longc zuov biauv ninh muangx waac gau oc. Naaic yie mbuo setv ndau setv. Lomc miuc-dorn nzueic gau, dauh juv yaac hlo dingc aqv. Mbuo muoz-doic, ih hnyangx lueic haic, mv oix zuangx haaix nyungc camv aqv louh yie mbuo. Naaiv zuangx fanh-ziu oc. Fanh-ziu, nauc nqaiv fanh-ziu wuov. Naaiv cingx jaa yie gorngv jouh soix aac. Jouh soix dongh naaiv oc. Naaiv, daaih yie gaeqv daaih caux jienv jiex zong daaih nor kuv dingc aqv. Jouh soix, jouh soix leih gorn song deix huaangx dongh naaiv aqv. Naaiv pangh bun ninh aqv. Pangh aqv, zoux ziangx aqv, mangc gaax. Ih hnoi เดือน 10 mv bei, 11 mv bei lorqc, cingx daaih haih ziangh biouv mv bei deix la'nzeix naaic. Ziangh daaih mienh muoz haaix dauh daaih taux buangh duqv zuqc nor daaih duqv nyanc lorqc. Gaax yie mbuo nyei biouv-yangh aac, persimmon aac, persimmon hiaangx gau, duqv nyanc camv hnyangx haic loh, mv zungh biouv-yangh aac. Duqv nyanc camv hnyangx aqv, huaav zungh wuov หมากตัน, หมากตัน, baac daaih kuv gau, zuangx duqv deix i nyungc aqv, daaih hnyangx-hnyangx duqv nyanc aqv oc. Mbuo mv haih zinh zoux orv zoux lauz nzengc naaic. Ninh mbuo nqaatv wuov ga'naaiv. Mv buatc zoqc aqv. Mv siec loh, jorngv dapv buv youh nor daaih njien youh dingc aqv. Tov liuz, yie nyei, zanc yie zuov, zanc yie tengx nyei fu'jueiv. Naaiv yie, ninh mbuo maaiz oix muonc daaih, yie maaiz wuov lai-dorngc daaih, yie ganh fu'jueiv zouv deix bun ninh mbuo nyanc. Fu'jueiv nyei lai oc. Fu'jueiv nyei lai, lai-dorngc. Kuv haic oc. Naaiv zoux daaih saauv bun ninh zuqc zuoqc deix yangh yangh nor bun ninh zorqv wuov lai-dorngc, lai-beuv oc. Yie mbuo heuc lai-beuv fai heuc lai-dorngc fai? Yie mbuo heuc lai-beuv nor, yie mbuo waac deix gorngv lai-dorngc nor. Haaix dauh haiz jauv mienh heuc haaix yaac haiz maaih nyei oc. Yie mbuo hnangv nor gorngv, mbuo yaac mv dungx saauv yopv sung oc. Yie daaih biauv-gorx mienh zuov dangh buatc ninh orv caux lai, caux doic ninh nor, duqv weic nyanc haaix lorpc lorpc ninh nor, kuv oc, doic norm ninh oc. Duqv oc, an nyei ga'ndaang bei, mv haih an ga'ndaang aqv, yie mbuo jangx nor saauv. Muoz-doic, zong jiex, zong jiex, zong jiex oc. Mangc gaax, naaiv fanh-ziu, zorqv funx caux jienv fanh-ziu buov daaih zong liuz, mv deix i norm yie daaih buov jiex, soix, jiex soix caux wuov jiex oc. Kuv dingc aqv, jiex soix caux jiex. Zorqv za'gengh beu jienv, zorqv za'gengh beu jienv hnangv nor daaih aengx buov, buov mangc gaax. Hnangv nor, fanh-ziu. Naaiv mingh maengx porqv mingh maaiz duqv deix fanh-ziu nor daaih, dangh yie mbuo zorqv daaih zong daaih nor, an jienv funx, yienc si lo haaix zong jienv, kuv dingc aqv, maaih nyanc aqv, fanh-ziu aqv. Mbuo muoz-doic buangh jiex, buangh jiex. Loh, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, wuov lungh ndorm nziouv, Taux huaav ndeic daaih loh, biouv camv haic nyei. Ih hnoi nduqc norm gaeng hnangv, nduqc dauh ong ganh daaih hnangv. Maiv maaih gux aqv, ong ganh hnangv. Gaeqv biouv haiz ndoqc ndoqc niaa. Wuov yie gaeqv duqv tongv aqv. Gaeqv duqv tongv aqv oc. Liuz, mbuo muoz-doic mbuo mv haiz jangx fai, mbuo ganh nduqc dauh mienh naaiv zoux nyei haiz ndoqc ndoqc wuov niaa. Mbuo mv jangx hmuangx doic fai? Naaiv haiz nzauh nzauh nor, mbuo nduqc dauh ong ganh daaih gaeqv biouv. Ih hnoi ninh ndeic orqv wuov ninh yaac mv zoux nyungc, caux jienv yie daaih gaeqv. Haiz maaih dorngx gorngv waac nyei. Ih hnoi mbuo ganh hnangv maaih dorngx gorngv waac nor zoux jangx haic niaa. Jangx haic dauh muoc, mv duqv daaih caux mbuo gaeqv biouv. Ih hnoi aqv, maiv daaih caux yie gorngv waac. Mbuo muoz-doic aac, mbuo se haih hnangv yie hnamv fai mv hnangv beiv. Wuov mbuo mienh naaiv, lunx nyei ziangh hoc nor mbuo hnyouv beqv diqv dien nyei. Liuz nor, ih zanc mbuo gox daaih nor, hnyouv sienc nzengc loh. Mv hnangv wuov, hnyouv sienc nzengc aqv. Mbuo haaix nyungc yaac zuqc maaih, yaac haaix yaac zuqc maaih i dauh, se daaih haih zoux duqv jorm, juangv nyei ziangh hoc yaac maaih dorngx qam. Mingh haaix yaac mv ndoqc, maaih dorngx gorngv waac. O, mbuo muoz-doic aac, gengh zien haic nyei beiv. Ih zanc naaiv daaih gau lungh ndiev liouh lunc aqv, caux faanv daaih aqv. Hnangv mbuo loz-hnoi, loz-hnoi zorc jienv dorng 18 die maa lorz auv lorz nqox bun longc aqv. Ih zanc mbuo mv zeiz loh, taux nyei deic-bung daaih, auv nqox naaic yiem go dingc aqv, ninh mbuo mv nzauh. Maaih 10% nyei mienh ninh mbuo nzauh nyei, lorz auv lorz nqox aqv. Maaih jiex mingh deix wuov 90% nyei mienh ninh mbuo mv nzauh aqv. Mv nzauh gorngv oix longc auv fai oix longc nqox fai, ninh mbuo mv hnamv aqv. Deic-bung ziouc dingc mv hnangv loz-hnoi wuov oc. Mv zeiz zoux mbuo ganh nyei gong aqv. Daaih gan janx zoux gong hnangv. Yaac hnangv haaix yaac baac, oix zuqc maaih i dauh cingx daaih haih gapv duqv zoux duqv mingh oc. Mbuo ganh nduqc dauh naaiv ndoqc ndoqc wuov, maiv dorngx gorngv waac, maiv dorngx caangh laangh oc. Naaiv tong aengx gaengh gorngv gauh waac buangh aqv. Nzunc nor yie hitv dangh daaih aengx daaih gorngv oc. Buangh jiex mbuo naaiv muoz-doic, laengz zingh meih mbuo tengx mangc oc.